المفضل، حتى لو قال لي وات ما هو طعامهم المفضل او يجيب لي فراغ their favorite food، الجواب نقول له large long legged. large long legged يعني معناها هو الحبارة وهو طائر ذو أرجل طويلة، هيك بمعنى long large long legged حبارة. large long legged حبارة. large long legged أو large long تعبان شوي. large long legged large long legged large long legged large long legged حبارة large long legged. يلا large long legged أو large long legged large long legged large long legged حبارة large long legged أو large long legged حبارة large long legged حبارة large long legged حبارة large long legged حبارة. طيب